Is that really too much to ask? Now we probably don't even have a future anymore. Because that future was sold so that a small number of people could make unimaginable amounts of money. It was sold and promised. Utan without scarf på bamsar bayrunaray Ödidi weather beat Tadakra flamdi Pwythigir hynna'n laddiad slas Tanas y neidra sôn dynnar Teimlo fel diwedd y byd A dechrau flamdi Waith gwall go swneg ni o barais Llynyddion y ger Waliau maes o ddiffeithdir cynyddol sy'n yn niwed o gais Hawl i fyw ond yn colli ein llais Chwareli a chi gwyled o braith ar ei manfyd i'r taith Ar nefod o sai Lwch mae'n i'r tanwydd atgaf Pob amser yn bair yn arall Ydy ddiwedd y byd Ta dechrau fflamdi Pwythigir hynna'n laddiad at slas Tanas yn neidra sôn dynnar Teimlo fel diwedd y byd A dechrau fflamdi Does dim mwg heb gynnar i fflam Rhyfel di ar fel cyd ar dŵr dinan I'r catalyd sy'n cyhyddo yn tan Nid yw hyn dal trysad wyt trwy cam Ond mae parch a charad yn lletsgam angen reidiol mwyn sicrhau ein ffram Lwch mae'n i'r tanwydd atgaf Pob amser yn bair yn arall Ydy ddiwedd y byd Ta dechrau fflamdi Pwythigir hynna'n laddiad at slas Tanas yn neidra sôn dynnar Teimlo fel diwedd y byd A dechrau fflamdi Lwch mae'n i'r tanwydd atgas Pob amser bair yn arall Ydy'n ddiwedd y byd A dechrau fflamdi Chwythigir un aladdiad at slas Tonau neidra sôn dynach Teimlo fel diwedd y byd A dechrau fflamdi